Evidaman ki le tem dozordi, enn sel pou ena, se lafer Sobrinho e FSC, Financial Services Commission. Bon, les mo met lesoz o kler. Dan sa zafer Sobrinho, le pwin de depar ki nou bizin gard avan tou antet. E le pwin de depar, se prezantasion di bidze par Pravind Jugnauth le 29 zilye 2016. Ki li Pravind Jugnauth, ki li Manraj, ki li lezot, pe rod kree bann diversion. Me le pwin de depar, se sa. Ziska sa bidze la, a Moris, se zis Labank de Moris ki ti donn banking license. Dan sa bidze la, Pravind Jugnauth sanz lalwa, pou lapremier fwa, li donn o FSC, Financial Services Commission, le pouvwar de donn bann investment banking licenses. E ankor avek enn 5 an de tax free osi, hein, an plis. Enn bonis. Me se sa le starting point. Pravind Jugnauth bizin pran antier responsabilite seki inn arive. Me so financial secretary osi, Manraj osi. Aster, seki revoltan ladan, seki Pravind Jugnauth fer sa dan so bidze, alor ki Labank de Moris fek refiz enn banking license o group konserne. Dapre seki mo trouve, Pravind Jugnauth, so financial secretary, le minister de Finans, mem pa inn konsilte Labank de Moris. Pou mwa, li kler ki FSC pa inn fer enn due diligence avan donn sa investment banking license la a sa group la. Me seki sokan, seki li paret pa inn ena okenn konsiltasion ant Pravind Jugnauth, Manraj, Labank de Moris, parski kouma mo pe dir, Labank de Moris, e mintnan se konfirme, dan linterval, inn konfirme ki Labank de Moris ti refiz enn banking license. E depi ki FSC, ki kalite pei nou ete mintnan, depi ki la FSC inn donn enn investment banking license a sa group la, Labank de Moris inn al lapolis sa kou la. Parski pe servi lemo bank, labank, dan ki pei nou tann Labank de Moris di pei al a lapolis? E ladan, seki an kestion la, se Financial Services Commission, me ki finn otorize par Pravind Jugnauth e le gouvernman. E mo le kone lanket lapolis kot inn arive. Le pwin de depar, se sa, e Pravind Jugnauth e Dev Manraj direkteman miz an koz dan sa zafer la. E se sa de la ki ena avan tou a rann de kont a lapopilasion. Lezot osi, taler mo vinn lor la. Me se sa de la ki direkteman miz an koz, de le depar, e ki le premie dwa bann kont a lapopilasion. Kifer, apre ki Labank de Moris inn refiz enn banking license, kifer donn sa pouvwar la FSC, e FSC donn sa o mem group? Ki lien inn ena ant Pravind Jugnauth, so financial secretary, e tou sa lepizod la, pou amann lalwa, pou ki FSC ena sa pouvwar la, FSC donn sa sa group la, ki lien inn ena? Me li pou inportan osi kone ki rol mouvman swadizan liberater inn zwe dan tou sa la. Parski Madam Laprezidant, mo vinn lor la taler, se zot nomine sa, se zot swa sa. E li pa etonan ki le minis ki'nn plis tir latet la pou defann FSC e madam la, donk, indirekteman, se le minis Gayan. E touzour mo'nn dir, li enn skandal an limem ki ti nom le sekreter finansie a la tet Financial Services Commission. Dan okenn pei pa fer sa. Ti enn krim kont labonn gouvernans, ti enn krim kont le management finansie. Pravind Jugnauth e Manraj port sa rasanbleman. Zame ti'nn bizin nom li. Se enn skandal. E le pli to li retir li a la tet FSC, le mie. Zame li ti bizin la. Dan ka Badin, zot pe rod sertin, gouvernman pe rod met tou lor so zepol. Li tro fasil. Selman li ena so bel par de responsabilite dan tou seki'nn deroule la. Pli tar mo pou revinn lor FSC, me li'nn touy sa FSC la depi dernie eleksion. Selman mo pe dir, li pa enn rezon pou bann vre koupab, a koumanse par Pravind Jugnauth e Manraj, met tou lor ledo Badin. Me Badin ena so par, so gros par de responsabilite dan tou sa zafer la. Kan ti met Financial Secretary a la tet FSC, li ti profondeman malsin e mem danzere, e ala rezilta. Tousala skandale. Aster bann loto. Donk, dapre seki nou trouve, 40 milion roupi, nou, peanuts sa. 40 milion roupi pou aste sis, set loto. Me ki ete sa? 40 milion roupi, Jaguar e Range Rover hors série. Aster al rode kisannla inn pran parmi sa bann loto la. Inn fini rande brit, sof dapre mwa, enn boug tro kontan Jaguar la, li ankor pe roule. Me lezot, si seki mo'nn tande, se seki mo'nn sey kontreverifie vre. Me li explozif. Sirtou dan de ka. Explozif, sokan, si sa vre. Me dir nou, dir laverite, kisannla inn pran, kisannla inn rande vit, vit, e kot sa bann loto la ete aster la, la, la. Ala rezilta, hein, de travay Pravind Jugnauth, Manraj, Badin osi, dan enn sertenn mezir. Nou retrouv nou avek enn enorm skandal. Se poukwa FSC, hein, apre tou sa fane li'nn fane la, FSC tir enn kominike bidon le 2 mars la, e gagn toupe dernie paragraf, zot mem inn donn permi. Mo sipoze zot mem inn al gonfle larou bann loto la tou. Zot gagn toupe dan le dernie paragraf, avan dernie paragraf de zot kominike, "In view of the foregoing", aster la zot inn trouv sesi, aster la zot inn trouv sela. "In view of the foregoing, the licensees", savedir misie Sobrinho e konpagni, "have been requested not to start operations." Dan ki pei sa? Depi kan inn donn sa bann permi la? Aster la, dir zot tchombo. Se pa not to start operations, cancel. Outright cancel. Sa ki bizin cancel sa bann permi la. Zame ti bizin done mem. Aster zot pe rekonet, hein. Sirtou minis Sesunkur, zame pa ti bizin done. Lipokrizi d'enn Manraj, hein, ki di, li prezid FSC, alor la, depi beze inn vinn piblik, aster la, FSC anonse li pe kontakte bann otorite o Portugal. pou al gagn ransegnman. Samem apre lamor Latizann, se de lipokrizi. Depi komansman ti bizin liez avek Portugal. O Portugal, se dernie lane, ti ena enn gouvernman de drwat ki'nn soutir tou bann kiksoz koumsa. Tou bann skandal parey. Me depi enn an, ena enn gouvernman de gos ki pe met lord. E sa gouvernman de gos o Portugal la, depi kelke semenn la, li'nn anonse ki zot pe pourswiv le vis-prezidan de Langola pou koripsion. Tou dimoun kone sa, sof FSC, aster la, pe al dimann ransegnman. Zot pe pourswiv le vis-prezidan d'Angola, anonse ena kelke semenn de sela, pou koripsion. E se dernie tan, bann lartik inn kontigne dan Portugal. Inn donn linpresion isi ke, be wi, ti ena bann akizasion, apre tou kes inn kler. Non, bann lanket inn kontigne, bann lartik dan lapres o Portugal inn kontigne se dernie tan. FSC pa tande, FSC pa trouve, gouvernman osi. Par ayer, Seesankar zame ti bizin nome minis. Vremem, ou pe met brakonie pou vey sase foutou. Zame li ti bizin nome. Ki ena dan latet Pravind Jugnauth, sa premie minis la? Ena kes kont li, so partner inn akiz li de detournman de fon. Lakour deside. Me selman, ase, li ti retir li de komite ICAC. Parski ena kes kont li pou detournman de fon. Li retir li de komite ICAC. Nome minis par Pravind Jugnauth. Konpran kiksoz ladan ou. Nek Pravind Jugnauth ki konpran, li konpran bien. So rol limem, li ti an biznes avek enn konpagni, mwa, mo bliye sa bann non la. Apostle International Management Services Limited, AIMS. Li ti pe travay avek sa bann la. Li gagn lanmerdman ek FSC, sa konpagni la. Ler li gagn lanmerdman, ki li rod fer, li, ek sa konpagni la? Transfer tou bann aksion de sa konpagni la lor non lepouz de Seesankar. FSC inn dir non. Pou enn fwa, li konn dir non. Seesankar sa, ti pe sarye deza sa bann kalite lake fer blan la, kasrol la. E lor la, Badin ki dir sa, ki ti pe ena enn lanket FIU. Pa FSC, zot zwe lor mo. Badin pa ti dir FSC. Badin ti dir lanket FIU, ki anket lor bann frod, lor bann finansie, et cetera. Apre fer bann rapor a l'ICAC, a lapolis, a lezot. Eski li vre? Bon, probableman vre. E sa dimoun ki Pravind Jugnauth inn nom minis, e silvouple, pa ninport ki minis de bonn gouvernans. Me dan ki pei nou'nn arive la? Good governance. Deza, Badin pa ti ditou dan so plas, me sa kou la, Kanta laprezidant de la Repiblik, bien fane. An franse nou dir a fauté gravement. An bon kreol, li dir bien fane. Alor, aster la, li dimann lanket. Oula. Me samem apre lamor Latizann, sa papa. Avan ou al frekant entel, entel, konbien fwa sa boug la inn pas par VIP? Konbien fwa loto de la prezidans de la Repiblik inn vakarne, non, inn vehikil li? Aster la, li dimann lanket. Selman, mo pe redir, pa de diversion. Detourn latansion dimoun lor prezidan de la Repiblik, Seesankar oubien Badin. Sakenn ena so responsabilite ladan. Me vre, Responsab depi le komansman, se Pravind Jugnauth e so Financial Secretary, Dev Manraj. FSC, vremem, anvi plore kan kalkil sa. FSC ti gagn so leson avek le presedan de la BAI. E mwa, Paul, lider lopozision, ki ti lev sa, lafer BAI. Si le gouvernman davan ti les BAI fer so travay, petet tou sa crash de BAI la pa ti pou ena. Depi dezane mo ti'nn atir latansion. PSC, sa lepok la mem, mo dir avan dernie eleksion, PSC, FSC, pardon, FSC ti tro timid. Me kan li ti pe sey fer so travay, gouvernman sa lepok la touf li. E rezilta se kot nou'nn arive avek BAI. Donk, ti ena enn presedan BAI. Me sa pa'nn anpes sa gouvernman la, depi dernie eleksion, avek so Pravind Jugnauth, avek so badin dan sa ka la, fer parey. Badin. Li krwar dimoun ena memwar kourt. San rezon, pa'nn nome direkter. Enn kote, nom sekreter finansie, chairperson, samem enn krim. Lot kote, fer enn manier ki pos direkter res vakan, nom enn dimoun interimerman, e natirelman enn etranze ki telman maleab, li telman pli agreab pou le minis kan li ena enn acting director etranze. Li plis ki zame neseser, tou sa dega la inn fer, me li plis ki zame neseser ki konsolid lindepandans e le profesionalism de la Financial Services Commission. Tir Manraj a la tet FSC. Nom dimoun, kelkin de respektab e respekte. E nom enn direkter indepandan, profesionel, respekte. Selman papa, kot Lil Moris la inn arive. Dir mwa enn kou kisannla ki pou dakor vinn travay a Moris, apre tou seki nou'nn trouve la. Bonn sans. Me zot pe fini Moris. Vwala seki mo ti ena pou dir lor lafer Sobrinho FSC, me mo terminn par enn kestion. Eski sa enorm skandal Sobrinho vini de Langola, skandal la, eski li enn ka izole oubien non? Parski mwa, mo pe anket la lor enn deziem fon dorizinn, enn fon de plizier miliar de dolar. Li, sa osi, sa deziem fon la, dorizinn angolez, e baze a Moris depi 2015. Mo poz mwa lakestion, mwa, eski Lil Moris depi 2015 finn vinn enn sant de blansiman larzan sal internasional, e an partikilie larzan sal angole? Tousala efreyan. E mo demann a lapopilasion, mezir bien seki nou pei pe devenir. Pas zot laparol. Eski ou panse Labank Santral ti bizin absorb la FSC kouma Enn vie deba sa. Ou kone FMI, mo rapel plizier rapor de FMI, zot pa ti dir merge toutswit. Zot ti dir konsolid FSC pandan enn bout letan, apre merge. La, FSC la nepli vo nanye. Me fode pa non pli nou fer kiksoz ki nou al tir pwazon FSI, nou al met dan Labank Santral, sa kou la. Seki inn arive la, li sokan la, vomie koumans par met enn lord dan sa FSI la. Sa gouvernman la ki pou met lord. Mo dir zot al rode kisannla pey sa bann loto la. Si mo gagn rezon, li sokan. Mo dir zot fran, dan Moris zordi, si ou ena pou donn enn lanket, kot ou pou ale, lapolis? FSC? ICAC? Kot ou pou ale? Donk, mo pa krwar lasolision se bwit bwit fer Labank de Moris. Labank de Moris inn fer so travay dan tou sa zafer. Me Pravind Jugnauth, azordi Premie Minis, alor Minis de Finans, inn tret Labank de Moris enn fason inakseptab. E inn met tou dan lame FSC, dan lame Manraj. Bon, se ki Labank de Moris bizin donn rezon ki fer li pa donn sa permi la. Me mo pa'nn donn mwa rezon, si tou sa travay resers ki mo'nn fer la, tou sa la, be Labank de Moris pa'nn fer li. Labank de Moris bann dimoun serye. Zot ena zot bann, kouma apel sa, due diligence teams, tou sa la. Li kler ki Labank de Moris inn fer so travay, li trouve pa kapav, pa touse sa group la. Se pourkwa mo pe redir, responsab ladan se Pravind Jugnauth Manraj, avan tou. Me ankor enn fwa, li paret ki tro boukou pouvwar pou bann politisien. Si enn zafer. Pa tro boukou pouvwar, politisien kokin pouvwar la. Ti ena li sou gouvernman avan. Me la, depi 2 an, samem ki pe ena. Akoz ki enn kout plim, li sanboul enn sistem la. Me natirelman, li pe demann anpli pe arive. Me apar Labank de Moris, eski ena bann lezot labank ki finn refiz kolabor, travay avek Labank? Non, mwa, li segonder sa. Li segonder, dapre mwa, mo ransegnman, tou bann labank inn refiz fer biznes avek sa group la, sof de. Mo pa etone sa de. Mo pa pou nom zot, fasil kone. Me dapre mwa, mo ransegnman, tou le, sa se, zot inn refiz fer biznes. Se enn drwa zot ena. Sa de la, inn anvi fer profi an Angola. Bonn sans. Qu'est-ce que vous savez de l'autre fond de l'Angola ? Pardon ? Qu'est-ce que vous avez découvert sur l'autre fond de l'Angola ? Un petit peu de patience, une chose à la fois. Comme j'ai dit, mo pe konplet mo lanket lor enn deziem fon dorizinn angolez, instale a Moris depi 2015. Si mo konplet mo lanket, une chose à la fois. Taler la, ou dir ki le pwin de depar, se bidze. Kouma li met fer sa rantre, setadir atraver financial bill oubien li ti enn proze de lwa ki ti... Non, li ti mansione a la paz 13, mo sit de memwar, me mo krwar de mo memwar, wi, li ti site a la paz 13, paragraf 98, parmi bann gran mezir anonse par Pravind Jugnauth, se third, companies with the following licenses issued by the FSC. Inn bien konplot so kou, sa boug la. Companies with the following licenses issued by the FSC will be provided with a 5-year tax holiday. Inn bezwin tax free. And an investment banking and corporate advisor license. Donk, li ti anons li, apre li met li an pratik, e inn donn li lisans tou. FSC mem fer nou kone, ti donn sa lisans la le 25 novembre 2016. To Alvaro Sobrinho Africa Limited, an investment banking license. E kan zot zwe lor sa mo bank la, Bank de Moris al lapolis. Fer so travay, li. E dan ki pei nou arive kot gouverner Labank de Moris bizin al lapolis pou enn zafer ki FSC inn fer? Petet la pe blansiman larzan, ou kone ki kalite larzan, se ki kalite... Ete, nou tou kone ki Angola, se dernie lane, kan inn ena boom pri petrolie, inn fer de miliar e de miliar de profi. E inn set up tout sort kalite fon. Sertin fon bien solid, sertin fon, bann fon pou blansiman larzan. La, depi ki bann pri petrol inn crash, Angola dan enn gran kriz. E tou sa bann fon la, all over the place, y compris sa deziem fon, lor lekel mo pou revini an tan e lie, kan mo va konplet mo lanket. Me ki finn swazir Moris? A ou lavi, ki finn swazir Moris akoz bann DTA, bann... Fode krwar zot inn zwenn avek misie, madam, ki swet zot labienveni. Zot inn vini ek zot bann veikil, et cetera. Kifer zot inn vinn Moris? Ena enn kestion, eski ou okouran kot sa bann loto la, Wi. Wi, dapre mo ransegnman. Dapre mo ransegnman, ena de ka ki si vre partikilierman sokan. E otan ki mo kone, dan tou le de ka, inn rann veikil. Vit, vit. Ena enn trwaziem ka ki ase sokan osi. Misie la, zafer la tro bon. Se bann VIP sa? VIP. VVVVVVIP. E konsernan sa deziem fon dan Angola, se bann mem... Non, me enn soz alafwa. Wi, wi, wi. Nou pa dipin sir laplans. Bon, Misie Prezidan, ou koze, explike, dir ki... Mwa, mo pe redir, si Jean-Marc, si to anvi al lor bann simin detourne, lor bann diversion, mo pa pou swiv twa, mwa. Samem ki, enn boug kouma Manraj, li rann kont de tousala, li vinn dir aster la, non, li pe kas pake, li met, non, sou so prezidans, FSI pe al Portugal. Pe kre bann diversion. Kouma mo dir, Madam la Prezidant, Badin, si Sankara ena zot par de responsabilite. Me pa de diversion, papa. Dimoun ki pran lantier, ki port lantier responsabilite, se le minis de Finans dalor, ki azordi Premie Minis Pravind Jugnauth, e so Financial Secretary. Fode pa kre bann diversion, hein, gard deryer prezidan, prezidan, sa de la ki bizin rann kont avan tou. Donk, pou ou, li kler, se enn zafer ki ti konplote depi bien avan. Ah, ou ki pe met lemo konplote. Mwa, mo pe dir ki le minis de Finans ki vinn de lavan, Pravind Jugnauth ki vinn de lavan. E pa dir mwa li pa ti kone ki Labank de Moris inn refiz donn enn banking license. Ou kone ki sa ve dir sa, enn minis de Finans, si li pa ti kone, abe demisione, ale. Si li ti kone, e mwa mo krwar li ti kone. Li kone Labank de Moris. Ki lalwa lor Labank de Moris, li enn lalwa solid. Nou ena enn Labank de Moris, li kapav vinn fane dan KBI. Mwa, mo blam li ki omilie de lanwit, zot ti revok. Me li enn ka rar. Nou labank respekte, respektab. Eski silans Ivan Collendavelloo etonn ou? Li pe dormi. Gayan, pou mwa, pe koz o non de so mouvman, si mo rapel la. Mwa, kan Gayan pe defann FSI e laprezidans, se tou dir. Selman kouma mo pe dir zot, normalman ti bizin enn full inquiry lor tousala, parski kas inn devret marse. Pa zis loto. Mo sir ti ena bann loto, olie larou, ena roupi kom larou. Parski kas bizin marse. Me dan Moris kot nou inn arive, ou pou dimann kisannla fer lanket, mo fami? Ou pou dimann lapolis? Me si pi pou al lor... Ou dimann ICAC? Ayo. Ou dimann FSC? Mem nepli ena landrwa pou al, terib. Kot zot inn amenn sa pei. Ou dimann enn komision danket, kouma dir? Ki komision danket, ki sa, sa? Li krim inn fini komet. Aster la, komision danket, nou tou kone ki inn arive, ki pa inn arive, li kler. Komision danket pou gagn letan, sa, kan pe dimann komision danket, souvan se enn fason pou zot brouye sa, hein. Trenn lesoz, trenn lesoz, trenn lesoz, apre sipa konbien letan, parfwa bizin komision danket. Me parfwa, se enn delaying tactics. Apre, kan nou fini komision lanket, lerla rekoumans bann lanket par lapolis, par li mem. Non. Mwa, la kot nou ete la, se lepep ki bizin bien konpran kot nou arive. Se lepep ki bizin bien konpran ki pe arive. Ki ou panse sur le fait ki Pravind Jugnauth pa ankor koz nanye lor la, alor ki le landime ki sa... Me zot, fransman, lapres, bann radio, tousala, ki pe allow him to get away with financial murder. Zot, zot pe galoup deryer prezidan de la Repiblik. Bien bon, zot pe galoup deryer, si Sangha, mwa, mo oubliye so nom. Ok? Me le vre koupab, sa de vre koupab la, pe get away with murder. Bon, le fait ki Ameenah Gurib-Fakim, li, koz le landime mem dan televizion, alor ki dan lapres finn poz lakestion a Pravind Jugnauth. Ba, dizon, li kouyon ki lezot, mo dir. Non, li, gete, mo pa pe dir ki prezidan de la Repiblik, mo pa met li o mem nivo ditou, mo pa pe dir ki li tranp dan koripsion, et cetera. Me li bien fane all the way. Kan ou pran pos prezidan la Repiblik, avan ou fer kiksoz, avan ou al inogir sesi, sela, avan ou cheke, papa, ou double check, ou triple check. Donk, li bien fane, li. Me pa lamem fason. Ladan, ena dimoun ki inn kas move kalite, dimoun ki ti pran loto, inn rade bri. Me boukou kas inn marse sa. Boukou kas. Me servis de ransegnman pa aviz bann politisien kan ena bann dimoun doute, pa bizin... Ah bon, ankor ena sa servis de ransegnman la? Sipoze ena NSS, non? Ah. Wi, dimoun lakwizinn. Kouma fer ou dir ki Financial Secretary zame pa ti bizin nome a la... Non, fransman, enn kestion pou poze sa. Le Financial Services Commission, li bizin persi e li bizin fonksionn kom enn totalman indepandan. Parski ena konfli dintere. Me evidaman, kouma ou kapav ena enn Financial Secretary, li lebra drwat di minis? Li le Financial Secretary. Zame ti ena sa. E li le plis, kiksoz le pli sokan ki nou kapav ena. Non, li a latet Financial Services Commission. Akoz sa, mwa, mo konn Manraj, li ena avoy Basantro, li enn gran fer fout ek so zoure tou sirman. Me li telman elemanter sa. Ti ena so zafer. Selman, kouma mo dir, Badin, pa met tou pese lor so ledo, me li ena so par de pese. Kifer mo dir sa, parski li happy avek Badin, avek, pardon, Manraj kom chair, e avek enn acting etranze kom direkter. Apre, apar ki li ti met tou so bann ti kopin, adrwat, agos, dan FSC, inpe partou. Me mo pe redir, galoup deryer Badin, galoup deryer Sesungkur, mem laprezidans de la Repiblik, fode pa ki sa vinn enn diversion pou nou pa realize ki responsabilite Pravind Jugnauth e Dev Manraj ladan. E sa ne fe ke komanse, hein. Ki ou pe soupsone ankor? Mo pa dir ou la, enn deziem kiksoz. Me tou pe gete. Zordi nou pa pou koz lor biskwi, lor duty free. Me ou kone ki sa duty free la inn deveni, hein? Donk, dir mwa ki pa inn pouri dan Moris. Kot nou arive la, e kouma dir, sa ne fe ke komanse, me nou deza ariv bien, bien lwin dan enn pouritir zeneralize. Konm seki dan sa bann dir Alvaro la, ena enn permi depi, se pa mwa, zame fonksione. Zame personn fer sa, koz. Le FSC kontan. Lalwa dir, kouma Reza inn bien dir, lalwa dir si dan tel dele ou pa koumans fonksione, ou lisans revoke. Isi, Wi, bon, si ena dot kestion? Donk, an gro, seki ou pe dir, se Pravind Jugnauth ek Dev Manraj inn fer bann faver a Sobrinho. Inn komet enn krim kont Lil Moris. Pa zis faver a Sobrinho, me se enn krim kont Lil Moris ki finn fer. Bon, li telman sokan seki inn arive, kouma mo pe dir. Enn labank santral fer so lanket, so due diligence. li refiz enn permi de banking. Fer letour, pas par PSC, sanz lalwa, donn PSC, FSC, pardon, le pouvwar de donn bann investment banking licenses, e li gagne, vit, vit. Mo redir, avan tou, Pravind Jugnauth e Dev Manraj bizin rann kont a sa popilasion la. Ok, mersi. À la prochaine.